dann so da kann ich seit wo ach ja Sam bin ich ja jetzt eine Knolla und sein sogar wir haben es za chvíli já dám děčinek Lola. Tak ho můžu před tutaj vaše přetestovat, jak šipko vybíjá na YouTube. Bo na tom mi záleží. Okay. No, žiju už. Ještě. Mlilo mi se. No ještě by žil, no již mi se mě vydaje. Ok, nieważne. To tyle, bo musiałem tylko to przetestować. Więc to Dark Angel i jego test. Do widzenia.